мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағын дөзен асқар тау гүлін сүйем, мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жәндігін сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған, жаным менің кеудемді жарып шықта, боз торғайы бұл оның шырылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем, отанды сүймеуіңде күйік екен, отанды сүйіуіңде күйік екен. Отан, бәріміз үшін ыстық, асыл мұрамыз, басты байлығымыз. Осы төрт әріптен құралған қасиетті мекен үшін қанша еренерлеріміз бен аяулы қыздарымыз жан аямай күресті. Бірақ осыны қазіргі ұрпақ бағалаймыз ба? Білмеймін. Қолда барда алтынның қадірі жоқ демекші, шетелде, шет мемлекетте қанша қандастарымыз ата жұртына осы қасиетті мекенге оралуды арман мақсат етуде. Мен өзім Алматы қаласында екінші курста оқимын. Ата жұртта білім алу бала күнгі арманым еді. Қазір Аллаға шүкір осындамын. Басқа елде емес, өз отанымдамын. Мен отанымды сүйемін және сүйіп өтемін. Мен қазақ елі мен оның салт-дәстүр мәдениеті мен тілімен мақтанамын. Мен қазақ.